¿Dónde nacen las palabras? ¿Vienen acaso de los sueños, de los árboles, de las montañas? Hay un misterio que emerge cada vez que escuchamos aquellos fraseos que provienen desde la profundidad de un pueblo malherido por el despojo y el desprecio. ¿Por qué luego de tanto dolor las porfiadas y profundas palabras insisten en venir? Deben ser los sueños, los árboles, las montañas. La oralidad se sumerge a temporalidades longevas y ahonda por el Gualmapu profundo. La oralidad bebe de memorias que transitan por la voz de generaciones, Futaqueché reunidos en un coro que se hace fábula, trayectoria de voces ancianas que componen los relatos de un pueblo, la imaginación común sintetizada en historias, sueños, evocaciones. El susurral de estas historias se funde también por entre las rocas, por el magma de un volcán, por las cuencas de los ríos, suben y bajan desde las raíces hasta los frutos de los habitantes milenarios de la Mapu. Son también el soplo de los vientos sureños. Y cómo no, los epeu brotan además desde los ojos de un león cordillerano, desde el plumaje de un cóndor, desde el caminar alerta de un zorro. Y desde otros mundos, la palabra onírica que anuncia y orienta los peumas, los sueños que abren la mirada para habitar en equilibrio esta tierra que pisamos. Estas voces nos vienen desde una lengua añosa y actual, el mapudungún, el cual nos arroja a mirar desde otros mundos, desde otros cosmos, donde todas las vidas, las múltiples vidas, conviven. Pues bien, la oralidad proviene y nos sacude desde innumerables frecuencias. Hoy, a modo de ciberleftraru, la oralidad atraviesa redes, ondas, satélites, fibras ópticas. Los ojos retratados de un puma, el murmullo de un caudal golpeando las rocas, la profunda evocación de generaciones, todo se infiltra por las frecuencias cibernéticas para hacerse mundo, para salir del reducto e inundar la tierra toda, para inundar desde el silencio aparente, desde el susurro de la palabra, desde las voces y territorios olvidados, refundar lo común desde el Chile profundo, desde el Gualmapu profundo. Bienvenidos y bienvenidas a este nuevo galopar de la palabra dicha.